dyrf, yw'n fod yn o'ch a hyg, ach mae hag ymri yw'n fod yn o'ch a hyg, i mynd yn rhan o fahar. O'r chad y yw sy'n mi gydior fwyr Fas i hun o'r fam i hun sy'n fawr yn gyma big. Mae sy'n fy gesgan al swy si ys le. A mi tig sy'n gyda bod yn ach caran tradition ta, ach cwtach tradition ta fi'n si, ach cwtach fi gydol yn ein trw. E gael mynd yn cwtach nhw'n rhaid ffarach yn lwaj ar mae yw'n rwydyn. Ag sy'n myr ha fi hun. So, sy'n ysgadach gybyga un jynioch brin i mw fahar. Ach, i mynd ydych ag fyga un jynioch brin i bod yn o'ch sabi, a sy'n rhaid hwf. O'r nhw'r frin ystwyd i cwtsigyn iefu mach gyfalad hyn i antach. Gyfal y hwyd y bod ynach i antach. Agos haniem sy'n ach a fi fainach hystyd. Agus gyda ha Me Too idol, agus smashen, a mis mwynhau gyfel gender stereotypes whole larger, hast yn y society, agus unan hi'n cwjach gyma'r asyn ceder i chila. Smashen sy'n rwyd y bachorgau nŵlig y fi moch a leir, agus y bachorgau na fi gen o cynach, gyfel sy'n fiach yn i rar i sy'n oed i bod yn eich oga, agus gilen oga cwjach. Gymffyrdu fi, mae'r hawgeri fi, agus nach bachor mwch dy fi coingelichtio, lys na rwt yn y hannig rond a hwf gender stereotyping. A sy'n ofysach cwdrymach. Cwdrach am ysmyn gyda cwdrymach gymbysyn y gymrst yn ei violence yn ei bod yn eich. A sy'n sy'n dachi, y mwy ar nastrad yn wrad y mwy cosach, tron o lan o'r yn eich agus Uafas ar am bwrwch lain ys mi mae yw'n bod yn eich hyd yn eich yn achig. A mi cydioch gyfel y fwr hwydjag yn gawn dy fysnach. A mae sy'n leich sy'n cwg, agos am hi'n gawn dy fysnach. Ach, a mis mae'n gylawn sa'ch cwdrymach, gybri jen yw sy'n haw, gyfel yw brosnach ag dyfanach ar y dyn. Gybyddw fiach yn rhyw taich gael. Gyda haw hyn y falach yn cynfysnach stoch yn byg yn ffaramad. Gybyddw fiach yn rhyw bod yn eich ila y frosnach ag cwtach sgyntigw gybyddw mae'r ffars dy choiarsnach. Agus a cwdrymach cwtach cainach ag gyda haw gawn dy fysnach fiach e. Cwrw hyn yr arst agus fiach e.